Merhaba değerli dostlarım. Vitili Patili Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle sevimli kuzumuzun kafasını yapacağız. Bu bizim üçüncü videomuz. İlk videomuzda ön ve arka bacaklarını yapmıştık. İkinci videomuzda gövdesini yaptık. Şimdi de kafasını yapacağız hep birlikte. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kuzumuzun kafasını yapmaya başlayalım. Ten rengi ipimizle öncelikle sihirli halkamızı yapalım. Sabitleyelim ve 6 tane sık iğnemizi yapalım. Halkamızı kapatalım ve bir üst sıraya geçelim. Bu sıramızda her sık iğneye çift batalım ve 6 olan sık iğne sayımızı 12'ye yükseltelim. Burada yer belirleyici ipimizi koyalım. Üçüncü sıramızdayız. Burada bir tek bir çift yapalım sıra sonuna kadar ve 12 olan sık iğne sayımızı 18'e yükseltelim. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda 2 tane tek, bir tane çift yaparak 18 olan sık iğne sayımızı 24'e yükseltiyoruz. Evet, en son 2 tek bir çift yaptık. 24 sık iğnemiz oldu. Bu sıramızda 3 tane tek, bir tane çift yapıyoruz ve sık iğne sayımızı 30'a yükseltiyoruz. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Arkadaşlar, bu sıramızda bu altıgen görüntü olmasın, daha yuvarlak olsun burun kısmı diye şu şekilde daha yuvarlak durması açısından artırma yerlerimizde kaydırmalar yapacağız. En son 30 tane sık iğnemiz vardı. 3 tek bir artır yapmıştık. Şimdi 2 tane tek, bir tane çift yapıyoruz. 5 kez de 4 tek bir çift yapıyoruz. Altıgen değil, daha yuvarlak dursun diye artırma yerlerinde kaydırmalar yapmaya başladık. Önce 2 tek bir çift, sonrasında da 5 defa 4 tek bir çift yapıyoruz. Sonda kalan 2 tane sık iğnemizi düz örüyoruz ve diğer sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda en başta bir tane artırma yapıyoruz. Sonrasında 5 tek bir çift yapıyoruz sıra sonuna kadar. Sondaki 5 tane sık iğnemizi de tek örüyoruz. Bu sıramızdaki sık iğne sayımız 42. Şimdi bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Burada 3 tane tek, bir tane çift örüyoruz. Sonrasında 6 tek bir çift örüyoruz 5 kez. Sonda kalan 3 sık iğneyi düz örüyoruz. Bu sıranın sonunda elimizde kalan sık iğne sayımız 48. 48 sık iğne olarak 5 sıra artırma eksiltme yapmadan düz örüyoruz. 5 sıra düz ördük. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda bir tane artır, 7 tane tek yapıyoruz. Sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Sıramızın sonunda 54 tane sık iğnemiz olacak. Evet, bir sonraki sıramıza geçtik. Bu sıramızda 4 tane tek, bir tane çift yapıyoruz. Sonrasında 8 tek, bir çift yapıyoruz 5 defa. Sonda kalan 4 sık iğnemizi düz örüyoruz.
Bu sıramızda 60 tane sık iğnemiz oldu. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Bir tane artır, 9 tane tek yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar bir çift 9 tek yaptık ve sık iğne sayımızı 66'ya yükselttik. 66 sık iğne olarak 5 sıra artırma eksiltme yapmadan düz örüyoruz. 66 sık iğne olarak 5 sıra düz ördük. Şimdi beyaz ipimize geçiyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. İplerimizi arkada düğümleyelim ve geri dönelim. 2 zincir çekmiştik. Burada 66 tane sık iğnemiz vardı. 66 sık iğnemizi 33 tane pıtırcık yapacağız. Hemen ilkini yapalım. Birlikte çekiyoruz. Bir zincir çekip hemen yanındaki sık iğneye batarak sık iğnemizi yapıyoruz. İlk başlangıçta 2 zincir çekmiştik. Sonrasında bir daha 2 zincir çekmiyoruz. Sadece ipimizi tığımıza dolayıp yandaki sık iğneden tekrar başlıyoruz. İkili trabzanların son ilmeğini almadan 3 kere aynı sık iğnenin içerisine batıyoruz. Tığımızda kalan 4 tane ilmeğimizin hepsini birden alıp bir zincir çekerek hemen yandaki sık iğneye sık iğnemizi yapıyoruz. Bu şekilde bu sıramızda 33 pıtırcık olacak şekilde sıra sonuna kadar örelim. ...66 sık iğnemizin üzerine 33 tane pıtırcığımızı yaptık. Hemen sayalım. 33 pıtırcık olduğundan emin olunca diğer sıramıza geçelim. Bu sıramızda yine pıtırcığımızın üzerinden batarak ilmeğimizi kaydıralım ve bir zincir çekelim. 10 tane tek, bir tane çift yapalım. Şöyle buradaki sık iğnenin sağından ve solundan batarak örmeye devam edelim. 10 tek, bir artırma yapalım. 9 ve 10. Şimdi burada bir tane artırma yapalım. Sıra sonuna kadar 10 tek bir artır şeklinde devam edelim. Sıra sonuna geldik. Sık iğne sayımızı da 66'dan 72'ye çıkardık. Bir üst sıraya yani pıtırcık sırasına geçtiğimizde bu sıraya 36 tane pıtırcık yapacağız. 36 pıtırcığımızı yaptıktan sonra artırma eksiltme yapmadan yine 72 tane sık iğnemizi yapalım. Onun üzerine tekrar 36 pıtırcığımızı yapalım. Yani 2 sıra 36 pıtırcık şeklinde yapalım. Gelelim arkadaşlar. 2 sıra boyunca 72 sık iğnemizin üzerine 36 tane pıtırcık yaptık. Ve bir sonraki sıramıza geçiyoruz. İlmeğimizi kaydırıp bir zincir çektik ve buradan devam ediyoruz. Bu sıramızda 10 tane tek, bir tane eksilt yapacağız. 9 ve 10. Bir tane eksilt yapalım. Sıra sonuna kadar bunu tekrarlayalım arkadaşlar. Sıramızın sonunda 66 tane sık iğnemiz kalacak. 10 sık iğne bir eksilt yaparak bu sıradaki sık iğne sayımızı 66'ya düşürdük. Buradan ilmek kaydırıyoruz. 2 zincir çekerek pıtırcıklarımızı yapmaya başlıyoruz. Bu sıramızda 33 tane pıtırcığımız olacak. Bu sıramızda 33 tane pıtırcığımızı yaptık. Yine sayalım arkadaşlar. 31, 32 ve 33. Bir üst sıraya geçiyoruz. İlmek kaydırıp bir zincir çektik.
Ve bu sıramızda 9 tane tek, bir tane eksilt yapacağız. Sıra sonunda 60 tane sık iğnemiz kalacak. Bir sonraki sırada da bu 60 tane sık iğnemize 30 tane pıtırcık yapacağız. 30 pıtırcığımızı yapalım, sayalım ve gelelim arkadaşlar. 60 sık iğnemizi, 30 tane pıtırcığımızı yaptık. Şimdi göz yerlerini ayarlayalım arkadaşlar. Bunun için başladığımız yerden yukarıya doğru 16 sık iğne sayıyoruz. Bu artırmaları takip ederek gidersek şu şekilde. Bir de bu başlangıç yerimizin arka tarafa gelmesine özen gösterelim. Burada kötü bir görüntü oluşmasın diye. 16 tane saydık. Bu artırmaları takip ederek ilk göz yerimizi bu şekilde belirledik. İki gözümüzün aralığı 13 tane sık iğne olacak. Aynı hizadan giderek 13 sık iğne sonra diğer gözümüzü buraya takacağız. Göz boyutumuzda 14 ya da 16 milim olsun. Elinizde hangisi varsa ya da hangisini daha çok isterseniz, severseniz, ben 14 milim kullanıyorum. Gözlerimizi belirlediğimiz yerlere takalım. Gözlerimizi taktık. Plastiklerini de sıkı bir şekilde geçirdik. Şimdi örmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sıramızda 4 tane sık iğne, bir tane eksilt yapacağız. Burada bitirmiştik ve ilmek kaydırarak diğer sıramıza geçelim. 4 sık iğne, bir eksilt yapalım. 60 olan sık iğne sayımızı 50'ye düşürelim. Eksiltmelerimizi yine sık iğnelerimizin arka kanadından alarak yapıyoruz. Sıramızın sonuna kadar 4 tek bir eksilt yapıp gelelim arkadaşlar. 50 sık iğnemizi yaptık. Buraya 2 zincir çekerek 25 tane pıtırcık yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. 25 pıtırcığımızı yaptık ve bir üst sıramıza geçiyoruz. Buradan ilmek kaydıralım ve bir zincir çekelim. Bu sıramızda 5 tane tek, bir tane eksilt yapacağız. Bunu 6 defa tekrarlayalım. Beş tane tek yapalım. Bir eksilt yapalım. 6 defa 5 tek bir eksiltimizi yaptık. Devam ediyoruz. 2 tek bir eksilt yapıyoruz. 2 defa yapacağız bunu. Birincisini yaptık. İkincisini de yapıp sıramızı tamamlıyoruz. Sıra sonunda burada kalan sayımız 42. İlmek kaydırıp pıtırcık yapımına geçelim. 2 zincir çekiyoruz ve 42 sık iğnemizin üzerine 21 tane pıtırcık yapıyoruz. 42 sık iğnemizin üzerine 21 tane pıtırcığımızı yaptık ve sıramızı tamamladık. Şimdi bu sıramızda bir tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz. Sonrasında da 4 tane tek, bir eksilt yapıyoruz. Bunu 6 defa tekrarlıyoruz. İlkini birlikte yapalım. Bunu 5 kez daha tekrarlayalım. Yani toplamda 6 defa 4 tek, bir eksilt yapacağız. Sonrasında bir tek bir eksiltle sıramızı tamamlayacağız. 6 defa 4 tek bir eksilt yaptık. En son bir tek bir eksiltimizde yaparak sıramızı tamamladık. Ve bir üst sıraya geçiyoruz ilmek kaydırarak. 2 zincir çekelim. Bu sıramızda
34 tane sık iğnemiz oldu. 34 sık iğnemizin üzerine 17 tane pıtırcığımızı yapıyoruz arkadaşlar. 17 pıtırcığımızı yapalım, sayalım ve gelelim. 17 pıtırcığımızı yaptık. Bu kısım iyice daralmadan özellikle burun kısmını sıkı bir şekilde dolduralım. Son pıtırcık sıramızdan sonra takviye yaparız. Elyaf konusunda. Ama bu sıra yapmadan önce biraz dolduralım arkadaşlar. Şimdi bir üst sıraya geçtik. İlmek kaydırıp bir zincir çektim. Bu sıramızda 2 tane tek, bir tane eksilt yapacağız. Bunu 8 defa tekrarlayacağız. 8 defa 2 tek, bir eksilt yapalım. Sonda kalan 2 sık iğnemizi düz örerek buradaki sık iğne sayımızı 26'ya düşürelim. Sonrasında 26 sık iğnemizin üzerine 13 tane pıtırcık yapıp gelelim arkadaşlar. Geldiğimizde son eksiltmeleri de yapıp kafamızı bitireceğiz. 13 tane pıtırcığımızı yaptık arkadaşlar. Pıtırcık yapmıyoruz, artık bitti. Bu sıradan sonra bir daha yapmayacağız. Şimdi eksiltmelerimize devam ediyoruz. İlmek kaydırarak bir üst sıraya geçelim. Bu sıramızda bir tek, bir eksilt yapacağız 8 defa. Sonda kalan 2 tane sık iğne ile düz öreceğiz. Yani buradaki sık iğne sayımızı 18'e düşüreceğiz. 8 defa bir tek, bir eksilt yaptık. Sonda kalan 2 tane sık iğnemizde düz örerek bu sıramızı tamamladık ve 18 sık iğnemiz oldu. Elyafımızı tamamen dolduralım. Son eksiltme sıramızdayız. Buradaki 18 sık iğnemizi peş peşe keserek 9'a düşürüyoruz. Sıra sonuna kadar peş peşe kesmeler yapalım, eksiltmeler. 9 defa peş peşe eksilttik ve burada 9 sık iğnemiz kaldı. Bunları iğnemizin yardımıyla toplayalım ve bu kısmımızı birleştirelim. Şimdi burnunu yapacağız arkadaşlar. Ben iğnelerle ayarladım. Tam orta noktasından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sıraya göz hizasına gelecek şekilde, çapraz şekilde iğnelerimizi taktık. İkisinin arasındaki sık iğne sayımız 1, 2, 3, 4 ve 5. 2 sık iğne aşağısından şu kısmı yapacağız. Şu kısmı yapacağız. Sonra da yine üçer sık iğne aşağısına çapraz şekilde ağız kısmını yapacağız. İğnemizi buradan girelim. İğnemizin olduğu yerden girdik. Alt kısımdan girelim. Bunu sonrasında kaybedeceğiz orada. Hemen ters üçgen yapacağız. Buradan giriyoruz. Ve tekrar diğer iğnemizin olduğu yerden çıkıyoruz. Tekrar aynı yerden girelim ve ters üçgenimizi oluşturalım. 1, 2, 3 sık iğne altından çıkıyoruz ve ağız kısmını oluşturuyoruz. Daha belirgin olması açısından ben ipimi 2 kat yaptım. Bu iğnemizin olduğu yerden de çıkarak ağız kısmını da tamamlıyoruz. İpimizi buradan bağlayalım ve tığımızın yardımıyla içeri doğru çekelim. Pembe ipimizle burnumuzun ucunu yapacağız hep birlikte. Şu şekilde göstereyim. Daha şirin duruyor böyle. Şimdi yine alttan giriyoruz. Hemen buradan ters üçgenimizin yanından çıkıyoruz.
Ve bu kısmı işliyoruz. Her sık iğneden geçerek burayı dolduralım. Bu kısmı işledik, doldurduk. Hemen kenardan çıkalım. Kahverengi çizgilerimiz altta kalmasın. Onlar da belli olsun şu şekilde. Bir kez de böyle geçerek aynı yerden iğnemizi çıkaralım. Burnumuzu bitirdik arkadaşlar. Yüzümüzü şekillendirip kafamızı bitiriyoruz. Yine buradan girelim. Gözümüzün hemen yanından çıkalım. İpimizi burada bırakalım. Ve karşı tarafa geçelim. Şuradan batalım. Ve diğer gözümüzün yanından çıkalım. Böyle. İpimizi gözümüzün altından geçirelim. Ve diğer gözümüzün hemen yanından battığımız yere gidelim. Bu şekilde. İpimizi yine gözümüzün altından şöyle geçirelim. Burada sıkılaştıralım biraz şöyle ve bağlayalım. Evet, kuzumuzun yüzünü de şekillendirmiş olduk. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videomuzda kuzumuzun kafasını yaptık, yüzünü şekillendirdik, burnunu ve ağzını yaptık. Bir sonraki videomuzda sevimli kuzumuzun kulaklarını yapacağız. Kafasını gövdesine dikeceğiz ve kuyruğunu yapacağız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Allah sizden razı olsun. Videolarımı beğenirseniz, kanalıma abone olarak bana destek olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden. Sevgi ve örgü dolu günler dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.